สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ yoˬ hehˉ le. Yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ le maw la ve law k'o le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon te leh le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ a tcuhˉ laˬ na e ve a ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw yehˇ tuˬ ve program le teˇ gu chehˇ ve yehˇ maˇ laˬ laˇ ve le, ไลฟ์สด te tuˬ ve teˇ nyi haˉ maˇ te piˇ a ceh kaꞈ, vaꞈ gu te laˇ le naˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ yaꞈ puiˉ a loˬ. Mvuhˇ tawˍ kaꞈ tawˍ jaˇ. Mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ le, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve le awˬ bon te leh le hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ pa haˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma. Maˇ te pa haˉ hk'e cawˬ cawˬ gaˇ le naˍ maˇ shuˍ le. Chaw hpawˇ kaꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ law le. Maˇ hpehꞈ mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chi. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mawˬ daꞈ le naˍ. Ngaˬ geh awˬ pa haˉ hk'a cawˇ e cawˬ. Taˇ htawnˍ htawnˍ teˇ te laˇ ve. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, teˇ peuˬ k'oˆ feu laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Ngaˬ ve k'o k'aˉ heˍ ve k'oˆ ma, maˇ heˆ leh ngaˬ hui paˇ awˬ ve maˇ daꞈ ve le naˍ. Teˇ yaꞈ le le kaꞈ k'aˉ htaw k'aˉ htaw. Maˇ hpehꞈ le, maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e le, chaˇ, hk'aˬ hk'e leh chaw k'aˉ heˍ ve k'o, maˇ te kaꞈ k'aˉ peuˬ ve. K'aˉ peuˬ sheˍ laˇ ve le, a ma te naˍ maˇ suh. Mawˬ daꞈ jaˇ laˇ oˬ. Hpehꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ hk'e k'o. Oˬ. Ngaˬ paˇ awˬ cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ, nawˬ hui geh daꞈ le naˍ. หลุยมีแม่เป็นผู้ป่วยเบาหวาน หลุยเรียกลูเซน่า Maˇ heˆ leh ngaˬ paˇ pa haˉ cawˬ ve le naˍ le, nawˬ hui paˇ maˇ cawˬ k'o. Kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ le, ngaˬ paˇ pa haˉ cawˬ ve le le. Kaˇ daꞈ le. Ngaˬ paˇ oˬ, hk'a peu-eˬ li sa taˆ te piˇ a nyi shaˍ le, teˇ pawˆ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le, daꞈ a ceˇ le awˬ chi paˇ awˬ k'o. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ paˇ awˬ maˇ kaˇ ve naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le. Chaw yehˇ chehˇ ve computer a teˇ peuˬ li start piˇ a le. Oˇ kaˇ ve law le. Computer pa haˉ cawˬ ve le, โทรศัพท์ โทรศัพท์ hk'aw kaˇ ve law le. OK, computer chi kaꞈ maˇ te naˍ. Kaˇ ve law le. Kaˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve naˉ le, YouTube hpawˇ ve Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ teˇ geh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yaꞈ sheh htaˇ สัญญาณอินเทอร์เน็ต pa haˉ tcuhˉ cawˬ ve law le nyi nyi ve chaw ngaˬ ve aꞈ cha ve law mehˍ le, nawˬ hui ve aꞈ cha maˇ heˆ law le. Ngaˬ ve สัญญาณอินเทอร์เน็ต le computer chi yawˇ uiˍ leuˇ laˇ ve law le chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui computer teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ leh k'awꞈ hpaw piˇ a leh le hpehꞈ la-oˬ law le, hpehꞈ la-oˬ law le yaꞈ sheh htaˇ k'o maˇ hpehꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh computer hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ pehꞈ a leh k'awꞈ te piˇ a leh le k'awꞈ hpehꞈ la law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ le. G'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ 15 chehˇ gaˬ-oˬ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ. Le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi maˇ heˆ mehˍ, ngaˇ nyi le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, shawˉ pawˍ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, yaꞈ nyi awˬ 15 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ราชการพิเศษ jehˇ laˇ ve teˇ nyi yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ k'o hkawꞈ nyi gaˬ e suhˉ nyi te aˉ k'o, suhˉ peuˬ law k'o lehˬ kanˉ k'awꞈ taˍ te yaˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hk'e yoˬ le. Ngaˬ awˬ pon k'o vaiˇ jaˇ mehˍ. Kanˉ te tuˬ pehˇ jaˇ le. Hk'e le YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ bon te leh awˬ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e naˍ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ teˇ nyi haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o heh hk'awꞈ ca haˉ e ve, heh hk'awꞈ haˉ ve chaw สัญญาณอินเทอร์เน็ต g'a awˬ hehˉ dawˇ ve awˬ poˍ htoˇ maˇ g'a law le. Cawˬ hk'aw hk'oˆ g'a ca taˆ e leh video teˇ g'uiˬ keu gaˇ k'o cawˇ g'a ca te ve k'oˆ ma. K'o, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o awˬ miˬ maˇ mawˬ le cawˇ hk'e k'awꞈ taˆ e k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ la ve yoˬ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, loꞈ la taˍ ve 131 g'aˇ le, liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ nyi le hk'aˬ hk'e le naˍ le YouTube hpawˇ le. Liꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a laˇ mawˬ le YouTube hpawˇ le 130 g'aˇ na chehˇ ve chaw le awˬ bon te leh a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Facebook fan page hpawˇ tuˉ k'o le la-oˬ mehˍ ceˇ le. Teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ kaꞈ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ awˬ chawˇ maˇ cawˬ le taˇ baˬ laˇ heꞈ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon te leh, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ le. Awˬ bon te leh hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, kaˇ awˬ ceˇ hpehꞈ a ve neˬ ceˇ le. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. แผดโอ mehˍ ceˇ ได้ยินเสียงอยู่ค่ะ ceˇ ขอบคุณนะคะ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˍ k'ai yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le 15 nyi, suhˍ ha pa July ha pa 2022 hk'awꞈ le. Chi hk'awꞈ chi laˇ hk'awꞈ mehˍ le laˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ hpaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh chehˇ a leh, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a lo mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ mvuhˇ yeˬ dawˇ law a ve nyi hk'a suhˍ k'ai hehˉ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ a lo heh hk'aw haˉ ve te kaꞈ taˇ vaˇ kanˉ te kaꞈ hk'a dehꞈ te maˇ g'a le. Mvuhˇ yeˬ teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve le, haˉ poꞈ k'o hk'aw teˇ g'aˇ hpaw loꞈ e chehˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha lehˬ a, teˇ hkui k'o e le, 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 teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha lehˬ a, teˇ hkui k'o e mvuhˇ yeˬ laˬ le, chi hk'e hpehꞈ ve le. Heh hk'aw haˉ ve te kaꞈ poˬ htoˇ, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a te aˉ le. Htu liꞈ cehˬ teˇ k'o nyiˇ cehˬ g'a te aˉ oˬ mehˍ le, nyiˇ cehˬ le. Le, nyiˇ cehˬ g'a te aˉ oˬ mehˍ le. Teꞈ naˍ maˇ teꞈ naˍ ve chaw g'a k'awꞈ law nyi a heꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ รัตนาคุณาพรสวัสดิ์ teˇ g'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ tawˉ leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ bon te leh le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ comment nyi comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ pui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh taˍ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh taˍ k'ai shaˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve teˇ suhˉ hpehꞈ ve law mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ le. 15 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve. Teˇ yanˇ k'o le yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ k'awꞈ k'ai ve law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ le laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ nyi a nyi shaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ lehˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ le อ่าวไทย hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Kuˇ hteˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ le 100 ve aꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve lehˬ 100 ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ leh le 100 ve aꞈ 70% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ จังหวัดน่าน ceˇ mehˍ. อุตรดิตถ์ le พิษณุโลก เพชรบูรณ์ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ heˆ le. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ hk'aˇ 17 nyi taˍ leh 21 nyi le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 20% taˍ leh 40% hk'e ceh tiˉ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ feu laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na chehˇ ve mehˍ kaˇ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, mvuhˇ cha lehˬ a laˇ le hk'aˬ hk'e le le. Teˇ hkui tuˉ k'o mvuhˇ cha maˇ lehˬ awˬ hehˉ le mvuhˇ hpeuꞈ awˬ leh le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˇ vaˇ hk'aˬ hk'e le le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le ngaˬ hui เชียงใหม่ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ tawˍ duˬ duˬ le mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve naˍ maˇ suh aˉ meh haˉ k'o hk'a caweh laˬ le teˇ nyiˇ puiˇ mvuhˇ yeˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve kaꞈ kaˇ gaˇ ve le, kaˇ gaˇ ve mehˍ le awˬ bon te leh hto feu laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi YouTube hpawˇ a ciˉ a jaˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te leh naˍ a suhˍ k'oˆ ma teˇ pawˆ le k'o liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ liꞈ kaꞈ a bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma le. Maˇ heˆ leh maˇ mawˬ le naˍ le YouTube hpawˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve le liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ le YouTube hpawˇ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le YouTube hpawˇ le awˬ bon te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ meh hk'aˬ hk'e naˍ k'ai jaˇ neˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e peuˬ le le hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ le maˇ zeꞈ sheˍ k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le. Le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ hto feu kaˇ feu a laˇ le comment kaꞈ maˇ bvuhꞈ taˆ a laˇ mawˬ le nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ mawˬ le leuˉ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve le muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve chi lehˬ le สัญญาณ internet hk'a dehꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le internet hpfuhˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. สัญญาณ internet hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve lehˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, shawˉ pawˍ chaw 16 nyi le, 16 nyi cawˇ ve le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ manˇ le, naˍ manˇ, เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ ve ceˇ. A lo yaꞈ puiˉ naˍ manˇ taˇ keu heꞈ le, shawˉ pawˍ keu mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, naˍ manˇ teˇ hpaˍ le k'awꞈ yawˇ ve ceˇ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, 80 sa taˇ taˍ leh 50 sa taˇ hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, aˬ ma aˬ ma ve yawˇ ve le naˍ le, nyi nyi shaˍ le, naˍ manˇ ดีเซล leh awˬ, naˍ manˇ ดีเซลพรีเมียม chi teˇ hpaˍ law k'o maˇ yawˇ law le, 35 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. แก๊สโซฮอล์ E85 le, 50 sa taˇ yawˇ ve ceˇ le. แก๊สโซฮอล์ E85 naˉ, 50 sa taˇ yawˇ ve ceˇ mehˍ le. Le แก๊สโซฮอล์ naˉ le, a lo, tcuhˉ tawˆ e haˍ le, shuˍ shaˍ jaˇ le. แก๊สโซฮอล์ E85 50 sa taˇ ceˇ le, แก๊สโซฮอล์ E20 80 sa taˇ yawˇ ve ceˇ mehˍ oˬ le, yawˇ la maˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ le 80 sa taˇ yawˇ ve ceˇ, แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ 80 sa taˇ ceˇ. Hk'e k'o chi awˬ shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ awˬ suhˉ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ ve mehˍ le. Naˍ manˇ E85 le, แก๊สโซฮอล์ E85 34 baꞈ 34 sa taˇ ceˇ mehˍ le. 34 baꞈ 34 sa taˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh naˍ maˇ kehˉ suh hawˬ 20 le, 38 baꞈ 34 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh naˍ maˇ kehˉ suh hawˬ 95 kaꞈ 39 baꞈ 45 sa taˇ ceˇ. Naˍ maˇ kehˉ suh hawˬ 91 le, 39 baꞈ 18 sa taˇ ceˇ. A lo 40 baꞈ ve aꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ mehˍ le. 40 baꞈ awˬ hawˉ yaꞈ la-oˬ law le naˍ maˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Daꞈ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ hehˉ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ piˇ-a k'o, le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve mehˍ le. Naˍ maˇ hpfuhˇ yawˇ a laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ yawˇ a laˇ k'o kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ moˍ le le htaꞈ kaꞈ heuˆ la jaˇ ve yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve sa taˇ te lawˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ nuˇ hpawˇ chehˇ jaw ve chaw yoˬ le, meh taˉ meh naꞈ kuˬ hpawˇ le, nuˇ hpawˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ve hk'aˆ piˍ tehꞈ tehꞈ k'o, meh naˍ lonˉ k'oˆ ve le, meh taˉ nawˬ awˬ na hpawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui shu hpaw e poˬ law le, maˇ chehˇ awˬ lawn le, hk'aˆ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le, nawˬ teˇ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e te leh, le aˉ nyi sa taˇ g'a kaˇ ve a lo, nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ e k'ai le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Aˉ nyi sa taˇ g'a kaˇ ve le, nawˬ baˬ kehˉ hk'aˆ awˬ naˉ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yaˇ maˆ suhˍ dawˬ leh bvuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ bvuhˆ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw chaw hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ nawˇ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te seˆ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le, teꞈ chiˉ maˇ suhˍ shehˍ kaꞈ a shaꞈ g'a sho ve le. Haꞈ k'aˉ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, nyi ma suhˍ hk'aw kaꞈ le awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aˬ hk'e taw naˍ le le. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ awˉ hk'awꞈ e hpaˆ e ve le, awˉ hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ heꞈ ve hehˉ le, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ cawˇ ve le. Nawˬ baˬ kehˉ hk'aˆ awˬ le chaw pawˆ teˇ hk'aˆ awˬ ceˇ mehˍ le, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ meh kaꞈ a nuˇ cha caˍ bon meh ve ceˇ le. A shaꞈ kaꞈ 26 hk'awꞈ e ceh tiˉ heꞈ ve law, yawˇ chi ผู้ช่วย ve ผู้ใหญ่บ้าน ve ผู้ช่วย le. A lo, ngaˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yehˬ homestay te a leh le, yawˇ aˉ hk'aw kaꞈ ngaˬ kaꞈ ca haˉ jaw a ve yoˬ le, baˬ kehˉ hk'aˆ. Ngaˬ kaꞈ k'ai jaw a ve yoˬ le, laiˉ pawˆ le awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˉ kaꞈ chehˇ a ve kaꞈ maˇ le. Hk'e k'o, yawˇ chi ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ve naˆ, shaˉ tawˍ naˆ k'oˆ loˬ naˉ le, oˇ ve hk'aw leh bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma, hpui mehˆ nyi hk'a gaˬ kaꞈ bawˆ k'ai ve ceˇ, maˇ luˇ ve le, Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le bawˆ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ bawˆ pehˍ ve awˬ shehˆ g'aˇ law mehˍ le. Shaˉ tawˍ naˆ luˇ yuˬ leh bawˆ ve le, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve chaw shehˆ g'aˇ bawˆ leh naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve le. Shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ le a shaꞈ awˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ naˆ suhˍ heuˆ e leh suh ve le. Hk'e k'o, naˬ ve le naˆ suhˍ heuˆ leh naˬ ve ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ e leh k'awꞈ g'aꞈ hpeh ve awˬ hk'aw lo hpeh tuˉ k'o hpeh g'a oˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yuˬ g'a oˬ ceˇ le. Le taˍ nyuꞈ leh awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ taˆ e leh teˇ pawˆ tiˉ hk'aˆ hoˆ leh loꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo le, oˇ naˆ tsuhˇ dawˬ g'uˇ leh shu aꞈ bawˆ ve yuˬ g'a oˬ naˉ le, yuˬ g'a oˬ naˉ le, yuˬ g'a oˬ le, yuˬ g'a oˬ le awˬ shehˍ hpaˇ tuˉ k'o le. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ na piˇ ve nawˬ aꞈ maˇ te, shu aꞈ hk'e te bawˆ ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh kanˉ maˇ cawˬ leh le, kanˉ maˇ cawˬ leh yawˇ chi hk'e te ve k'oˆ ceˇ k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ law k'o, le naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ dawˬ leh yawˇ awˬ to yawˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve le. Chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve htaꞈ pa taw le, naˆ taˆ leh le hpuiˇ aꞈ kaꞈ bawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma chaw kaꞈ suh ve law mehˍ le laiˉ g'aˇ le. Shehˆ g'aˇ suh ve law le, a lo shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ law k'o yaˇ miˇ ehˉ law mehˍ le, cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ suhˍ daꞈ ve chaw leh le haꞈ k'aˉ jaˇ le. A lo awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nyi ma suhˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Bon g'a ga lawˬ piˇ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ a shu yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o hpu la hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma taˍ g'a tuˬ ve lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te cawˇ ve le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ma te luˬ oˬ le, le hk'aˬ hk'e ma te luˬ oˬ le le. Dawˇ nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ hk'e taw taw te luˬ ve le. Chaw kaꞈ bawˆ pehˍ ve nyi le, chaw kaꞈ naˬ vaꞈ ciˇ haiˇ yaꞈ hk'aˆ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ k'a le, naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve yehˬ k'a htaꞈ maˇ k'oˆ, le naˆ suhˍ heuˆ leh naˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh nyi ma awˬ g'aˇ piˇ leh le, mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh ga piˇ ve le, หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อำเภอแม่สรวย kaꞈ taˆ e leh awˬ g'aˇ g'a piˇ ve naˉ le. A loˬ, le nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo cheꞈ naˍ jaˇ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Chi hk'e taw taw kaꞈ chaw hpehꞈ la tehꞈ kaꞈ a dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi lehˬ le, kawˇ caˇ kawˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ law k'o, chaw yaˇ lehˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve htaꞈ pa taw le, nyi sheˍ le chaw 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 kaꞈ bawˆ pehˍ heˍ ve le. Hk'e taw taw kaꞈ te g'a ve le. Chaw hkawˇ nawˇ a k'o chaw naˆ yuˬ leh chaw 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 hk'e maˇ te bawˆ le, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve le. A lo cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ ve maˇ heˆ le, chaw kaꞈ hk'e taw taw le. A lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'a kaꞈ le nyi ma luˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o kawˆ kaꞈ kawˆ kawˆ ve le, ha kaꞈ hpaw e la yoˬ k'oˆ ve le. Hk'aˆ hk'aw lo awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˆ suhˍ hpaw ve ceˇ, naˆ taˇ leh hk'aˆ k'awˉ jaw le, bawˆ keu toˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o le, naˆ bawˆ keu a laˇ leh hpaw poˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi paˍ kehˉ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ a ve chaw kaꞈ le, chi teˇ hkui yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ le nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Bon lawˬ piˇ daꞈ le. Ngaˬ hui awˬ to ga maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ le bon lawˬ piˇ daꞈ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ, yaˇ miˇ ehˉ haꞈ lu diˬ jaˇ le. A shaꞈ kaꞈ awˉ hk'aw awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh tiˉ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le haꞈ lu diˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma le. Nyi nyi k'o le awˬ pa awˬ e kaꞈ htawˇ nyi ma suhˍ ca chehˇ maˇ g'a-oˬ hehˉ le. Ngaˬ hui a shu aꞈ teuꞈ kaꞈ le, a shu teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ k'oˆ kaꞈ le nyi ma paˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le taˇ ca lawˇ a nyi k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ chi cawˬ jaˇ ve mehˍ le. Taˇ ca lawˇ a nyi k'oˆ ve le, le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ca lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o awˬ leh meuˇ law k'o, dawˬ jaˇ e law k'o le uˉ nawꞈ nehˆ jawˬ caˆ le dawˇ puiˉ shiˍ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve lehˬ le ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve nyi sheˍ le. Yaˇ ehˉ law k'o le naˆ aꞈ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ g'a suh ve le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu hk'aˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ le aˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Neˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo zuhˇ a ve le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ jaw k'ai mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ ceh kaꞈ taˇ ca te k'oˆ ve le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, caˇ k'o awˬ yeꞈ caˇ e ve la ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ le kawˆ kaꞈ kawˆ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ peh jaˇ ceˇ chi beuꞈ nyi haˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ ca te nyi le. Awˬ paˇ awˬ kaꞈ taˇ k'e le. Awˬ yeꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o law ceˇ mehˍ le. Fuiˍ maˇ g'a-o law ceˇ le. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a ve maˇ jaˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ heꞈ le, yaˇ miˇ haˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ heꞈ naˉ le yuˬ g'a ve awˬ laˬ awˬ laˬ suhˍ yuˬ g'a ve le. Ceˇ haiˉ teˇ taw hpawˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, dawˬ paˍ cawˬ ve ceh ceh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˉ le chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi le. Hk'e k'o sa taˇ chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e le maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ไม่มีภาพให้ชม ฟังได้อย่างเดียว ceˇ hk'e te leh ngaˬ tawˇ oˍ vaˬ le teˇ hkui le. Teˇ pawˆ k'awꞈ reset piˇ a nyi, awˬ ha maˇ mawˬ k'o le k'awꞈ reset piˇ a nyi le. Yaꞈ puiˉ awˬ ha maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ loꞈ la piˇ a nyi le, oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o le oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Seh saˍ nyaˇ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ la leh le. K'o chi kaꞈ awˬ tcuhˇ cehˬ ve sa taˇ naˉ le aˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nuˇ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ hto feu laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ heh hk'aw k'e k'awꞈ la leh awˬ chawˇ paˇ teˇ g'uiˬ feu laˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Baˬ kehˉ hk'aˇ awˬ chaw teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ bvuhˆ leh le chaw aꞈ bawˆ pehˍ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ a laˇ leh le a lo ngaˬ kaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi leh le po htoˇ le vuiˇ jaˇ ve awˬ te maˇ heˆ law le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ yoˬ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ Laˇ hu yaˇ leh Aˍhkaˍ yaˇ chehˇ a ve le. Le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le k'awꞈ caˉ leh, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ maˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Le chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi ve awˬ sehˉ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด le chi teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve jaˇ law mehˍ le. Nuˇ awˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ piˇ tawˆ la taˍ ve lehˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ te leh faꞈ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai zuhˇ-oˬ law ceˇ. Leh le chi teˇ hkui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ viˇ le le kaꞈ biˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ กรุงโตเกียว hpawˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ. Leh le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le a laˬ hk'e awˬ sehˉ g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve le. Teˇ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le chaw hpehꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ laˬ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ, teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ yaˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ จังหวัด le le kaꞈ zuhˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ จังหวัด le le kaꞈ zuhˇ-oˬ ceˇ mehˍ le โควิด awˬ pfuhˇ ma chi le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด le teˇ pawˆ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa beh ve hpehꞈ-aw k'oˆ kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. A naˍ โควิด chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ htaˇ maˇ naˍ jaˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le maˇ na-e puiˉ ve le tuꞈ hkanˍ ve ลองโควิด k'oˆ ve teˇ hpaˍ le hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ g'a leh le a naˍ chi maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ le hk'a dehꞈ faˍ puiˉ ve law k'o lehˬ, daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˉ le, chaw suh ve kaꞈ maˇ taˆ la leh le, chaw suh ve kaꞈ maˇ taˆ la leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi le hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Neˇ hui awˬ to shu mawꞈ k'aw hpa beh ve, maˇ beh gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, beh gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ laˇ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Naˆ tsuhˇ kaꞈ le chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ kaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve ฟาวิพิราเวีย k'oˆ ve chi kaꞈ le สาธารณสุข k'oˆ ve tuˉ k'o peh jaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve chi teˇ hkui maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, naˆ tsuhˇ ฟาวิ chi teˇ hpaˍ chaw le โควิด hpehꞈ htaˇ haˆ g'a dawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o maˇ g'a naˍ jaˇ k'oˆ ma. Maˇ te le k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ chaw le โควิด awˬ pfuhˇ ma maˇ g'a maˇ k'ai tuˬ le yawˇ ca nyiˉ te ve k'oˆ hk'e k'o, maˇ naˍ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ ฟาวิพิราเวีย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a ve chaw hk'aˬ ma-e maˇ cawˬ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ kaꞈ k'ai nyi le, รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ k'ai a nyi le, hpaˍ laˬ suhˍ g'a ve le, tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ le tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ g'a ve le, Hk'e te g'a ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ leh le, chaw a shu yawˇ chehˇ taˍ ve สถานีอนามัย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca yuˬ e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hk'e ceh g'a ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tuˉ k'o naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˇ a k'o awˬ maˇ awˬ maˇ naˍ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ maw chaw ve, maw chaw e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw awˬ teˇ nyi ve laiˉ meunˍ g'aˇ cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ, sa taˇ maˇ tawˆ ve ceh le. Hk'e te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ lawꞈ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ mehˍ le, maˇ lawꞈ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve tuˉ k'o le, peh jaˇ cawˬ maˇ awˬ lawꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve chaw le, neˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ neˇ hui faˍ g'a ve lehˬ, neˇ hui awˬ to neˇ hui hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ k'oˆ ve awˬ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve a shu kaꞈ maˇ ca haꞈ shaˉ gaˇ maˇ ca dawˬ gaˇ le. Maˇ naˬ k'o maˇ dawˬ gaˇ le a shu kaꞈ le. Le hk'e k'o, รัฐบาล k'oˆ ve awˬ le taˇ dawˇ haˍ ceˇ le, องค์การเภสัช k'oˆ ve naˉ, naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, ยาฟาวิพิราเวีย 25 laꞈ suhˍ cawˬ ve ceˇ. Teˇ nyi le le kaꞈ fui k'ai chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด haꞈ shaˉ tuˬ ve ยาฟาวิพิราเวีย chi kaꞈ maˇ g'a hawˇ k'oˆ a ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui โมโนพิราเวีย k'oˆ ve teˇ yanˇ le yuˬ leh hk'awˇ hawˇ daꞈ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma online hpawˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ hawˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ g'a naˉ, awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ สาธารณสุข hpawˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh maˇ heˆ law k'o le hawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK tuˉ k'o le hpaw leh hawˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o นายก kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le, นายก k'oˆ ve le yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ ceˇ le. Le a naˬ โควิด yawˇ la tuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ a laˇ lawˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ le. โควิด chi kaꞈ nyi nyi k'o teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ naˬ jaˇ, teˇ hpaˍ k'o eˬ naˬ jaˇ chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le a lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law le. Teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o tcuhˍ ve le, tcuhˍ ve 3 ha pa taˍ leh 9 ha pa hk'a gaˬ kaꞈ tcuhˍ ve law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o huiˍ ve le, shaˉ tsuhˇ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui hk'a dehꞈ faˍ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leh awˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ law le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve ca pu a li kawꞈ taˍ ceˇ k'oˆ ma le, taˍ haˉ ve ภาค 4 ve ceˇ le. Mvuhˇ le, อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา k'oˆ ve le mvuhˇ hpawˇ deh ve ceˇ k'oˆ ma le, deh ve ca pu a li kawꞈ taˍ naˉ deh a ve naˉ, deh a te ve le. Hk'e te leh deh a te ve awˬ hk'aw lo le ca pu chi hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le ce la ve naˉ le, ce la ve. Hk'e te leh yaˇ hpaˇ la miˬ awˬ hk'aw lo deh kuiˬ heˍ ve naˉ le ce la leh le. Hk'e te leh le chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw hk'a peu-eˬ le suhˍ g'aˇ mui a ve law mehˍ le. Ca pu a li kawꞈ taˍ awˬ hk'aw lo le suhˍ g'aˇ mui a ve law le. Chi teˇ hkui oˇ le suhˍ yaˇ hpaˇ la miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ leh le awˇ g'aˇ g'a ga tawˆ g'a oˬ ceˇ le, ga tawˆ g'a oˬ ceˇ le. Le awˬ huˉ lonˉ teˇ g'aˇ tuˉ k'o maˇ naˬ jaˇ, tcuhˉ ceh tiˉ naˬ jaˇ k'oˆ law le ca pu a li kawꞈ taˍ ce ve le a lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ tawˆ laˇ oˬ mehˍ le. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le, neˇ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o g'a hpehˇ te a ve yoˬ le. Te g'a ve awˬ ceuˬ law k'o le hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ faꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ ราชการ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chaw ca guiˇ la ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Teˇ nyi ve a le peuˬ laˇ ve aꞈ kehˉ 30 pun hk'e taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ jaˇ ve le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw ca guiˇ la maˇ ve le awˬ lawn k'o, Ceˇ maiˍ chi hk'aw hk'oˆ guiˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ le hk'aw daꞈ te k'o tawˍ e kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ guiˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ ve le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw chi guiˇ kuiˬ daꞈ ve teˇ viˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le shu kaꞈ laˬ leh ca guiˇ la gaˇ ve le teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le, teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le Ceˇ maiˍ viˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw law k'o, le hkehˉ chaw laˬ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ kaꞈ le g'a faˍ ve yoˬ le, g'a faˍ ve yoˬ le. Faˍ ve lehˬ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ ve le. Le chi teˇ ceuˬ chi le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve law le peuˬ laˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le hk'e te leh, venˇ paˍ paˇ awˬ chi hk'awꞈ paˇ sehˆ pawˆ gaˬ hehˉ le ngaˬ maˇ leuˆ law k'o le mvuhˇ yeˬ la k'o, venˇ paˍ paˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ maˬ eˬ ceˇ haˉ yaꞈ la ve venˇ paˍ paˇ teˇ taw hpawˇ meh, iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e laˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Venˇ paˍ paˇ teˇ taw hpawˇ le, peuˬ laˉ ve 18 nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ ve ceˇ le. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ naˍ riˍ 45 naˍ hti hk'e te yaˇ naˉ le venˇ paˍ paˇ hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ teˇ htuꞈ ve mehˍ le hk'e te k'o, ceˇ maˬ le mvuhˇ faˉ yaꞈ k'aw kaꞈ le nuˇ awˬ pi hk'oˆ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi tuˉ k'o daꞈ awˬ le chaw peuˬ laˉ ve 18 nyi awˇ nyi htaˇ ve le, teˇ hkui tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ jehˇ la awˬ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htuꞈ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ e chehˇ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ geh awˬ k'awꞈ te laˬ leh na laˇ ve, chaw mawˇ hpu meh piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ aˉ piˇ laˇ mawˬ aˉ g'a teˇ k'oˆ k'oˆ ma maˇ g'a heꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ kaꞈ nyiˇ sehˆ g'aˇ k'awꞈ te laˬ le chaw mawˇ le. Laˇ htaˇ ba meh hpu chaw mawˇ hpu htehꞈ laˇ k'oˆ ve aˉ g'a k'oˆ ma awˬ piˍ hk'aˇ teˇ g'a ve k'oˆ laˇ ve le yoˬ le maˇ g'a heꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 100 baꞈ leh 250 baꞈ chaw mawˇ hpu htaꞈ htehꞈ laˇ ve chi lehˬ, le htehꞈ laˇ ve chi lehˬ, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 19 nyi ceˇ. 19 nyi k'o suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ suhˉ le shawˉ teˇ suhˉ taˍ loꞈ la ve mehˍ. Yoˬ laˇ cawˇ laˇ ngaˬ ha pa liꞈ nyi haˍ le yoˬ le 19 nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve le shawˉ teˇ suhˉ le. Yaꞈ nyi awˬ 15 nyi teˇ heꞈ le. Hk'e k'o 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ peuˬ laˉ ve awˇ ha pa, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa, suhˍ ha pa po kaꞈ hk'a peu-eˬ awˇ ha pa po loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ 19 nyi htaˇ. Hk'e k'o 100 g'a htehꞈ ve chaw law k'o 400 baꞈ g'a tuˬ yoˬ naˉ le. 150 g'a htehꞈ ve chaw hk'aˬ ma g'a tuˬ le. Le 150 g'a htehꞈ ve chaw hk'aˬ ma g'a tuˬ le. Ka naˉ pawˆ a nyi le. 200 g'a htehꞈ ve chaw k'o 600 g'a ve naˉ yoˬ laˇ. 200 g'a htehꞈ k'o 100 pa ve 200, 200 le 200 pa k'o 400, 400, 800 g'a ve le. Hk'e k'o 250 g'a htehꞈ ve teˇ moˍ law k'o le 200 pa oˇ teˇ hpaˆ g'a tuˬ law mehˍ le. 100 pa ve 250 le 200 pa k'o 500, 400 pa k'o 1000 g'a law le. 1000 g'a law le. Hk'e k'o le g'a maˇ tuˬ law mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ maˇ loꞈ la sheˍ le. Chi teˇ hkui maˇ loꞈ la sheˍ le laiˉ g'a teˇ naˍ laˇ ve le. Aˉ g'a mawˬ k'oˆ ma g'a g'a k'oˆ leh hiˍ laˇ ve law k'oˆ ve le. Maˇ hiˍ le maˇ g'a sheˍ le 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ chaw mawˇ hpu le. 19 nyi htaˇ law nyi aꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a daꞈ maˇ na cehˬ daꞈ ve law k'o le a ciˉ hto piˇ aꞈ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ 100 pa ve 600 baꞈ g'a ve law k'o 100 k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ. 700 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le 100 pa ve aꞈ 150 k'awꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ. 800 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ. 1000 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ moˍ law k'o 250 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve le. Chi lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le 19 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 19 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˇ ha pa taˍ leh suhˍ ha pa awˬ pon teˇ pawˆ teˇ 19 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Suhˍ ha pa July ha pa 19 nyi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu htehꞈ piˇ ve 600 pa ga piˇ ve k'oˆ a ve mehˍ le hpu htehꞈ ve le. Hk'e k'o suhˍ ha pa gaˬ naˉ 800 pa 900 pa le 200 pa law k'o 100 pa le le 19 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le hpu chi awˬ hk'aw lo g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve le 10 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law mehˍ le. 10 laˬ g'aˇ hpaˆ le a loˬ. 10 laˬ k'awˇ sehˉ le a laˬ hk'e 11 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ chaw mawˇ awˬ pon hpu htehꞈ piˇ ve chi kaꞈ le yehˇ maˇ law le 8382 laˬ baꞈ hk'e g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le gaˬ la tuˬ ve le. Shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ oˇ hk'e htaˇ ca nyiˇ a nyi le oˇ hk'e htaˇ k'o loꞈ la tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ le maˇ na cehˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Na laˇ k'o le hk'awꞈ laˇ ve teˇ yoˬ le. Suhˍ ve hk'a suh naˉ le na laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ na cehˬ ve law k'o na laˇ le. A lo a maˇ te laˇ naˍ maˇ suh yaꞈ puiˉ teˇ hkui teˇ yaꞈ hko hkanˍ hko hkanˍ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh laiˉ kaꞈ law k'o miˬ paˆ ve law, laiˉ kaꞈ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Le g'a hpfuhˇ maˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma, k'awꞈ haꞈ htehˍ ve ceˇ awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ chaw kanˉ te puiˉ jaˇ law ceˇ le. Kanˉ te puiˉ jaˇ, yuˇ hkanˍ puiˉ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, 5000 g'aˇ hk'e ceh heuˆ a k'oˆ a ve le. Chi teˇ hkui 6100 g'aˇ hk'e k'awꞈ heuˆ htehˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ k'ai-oˬ ve แรงงาน naˉ le kanˉ ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'ai-oˬ ve 3759 g'aˇ k'ai gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ kanˉ ga caˇ ve le. Hk'e k'o leuˉ a sheˍ mehˍ le 1800 g'aˇ hpaˆ hk'e heuˆ a haˍ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve awˬ hk'aw lo le สัญญา ngaˇ hk'awꞈ leh 3 ha pa g'a ve ceˇ. Ngaˇ hk'awꞈ leh 3 ha pa kanˉ te a k'o le nawˬ hpu a laˬ hk'e 3 laˬ baꞈ hpaˆ hk'e g'a hk'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Chaw hpa siˉ kaꞈ yuˬ tawˆ a ve ceˇ. 1 ha pa ve 54850 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve ha pa hpfuhˇ daꞈ a law le. 50000 hpaˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˇ hk'awꞈ leh 3 ha pa hk'e nawˬ hui htaꞈ le สัญญา te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˉ te caˇ ve hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ kanˉ te a k'o le 3 laˬ baꞈ hpaˆ hk'e g'a hk'awꞈ veu laˇ ve ceˇ le. Haꞈ shaˉ puiˉ k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu kanˉ kaꞈ ca k'awꞈ te htehꞈ k'o le g'a maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ le hpu shi ca ve haˍ ve kanˉ te caˇ kaꞈ le le g'a hpfuhˇ maˇ daꞈ le maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˉ kaꞈ k'awꞈ ca haˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le chi kaꞈ ngaˬ hui leuˆ tuˬ ve teˇ hk'aˇ yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ ve le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ chaw htaꞈ le hk'aˬ hk'e g'a te k'ai ve le k'oˆ k'o le กรมแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ leh g'a k'ai ve le. กรมแรงงาน hpawˇ le shu awˬ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ le visa passport, passport te visa g'a lawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o กรมแรงงาน yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve le hk'aˬ hk'e g'a te k'ai ve laꞈ htaˇ maˇ g'a yehˇ cawˇ ve k'ai ve hk'aˬ hk'e maˇ peuˬ ve chi le nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ htiˇ le กรมแรงงาน awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ daꞈ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn na ve tehꞈ k'oˆ leh le yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le k'ai-oˬ ve kaꞈ 3759 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve le haꞈ yuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. K'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ gaˇ ve le jeˬ cha ve Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ k'o kanˉ maˇ cawˬ dawˇ haˍ ve naˉ le. Le dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui kaꞈ k'ai gaˇ ve law k'o le hk'aˬ hk'e te k'ai ve awˬ lawn chaw teˇ pawˆ teˇ htiˇ กรมแรงงาน hpawˇ ca caˉ daꞈ e leh le na nyi leh le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui le na daꞈ leh awˬ yawˇ hui k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le g'aꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve hkui lehˬ hkui ve yoˬ mehˍ le. Hkui ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le g'a hpu g'a maˇ le yuˇ hkanˍ ve law k'o, awˬ ngaˇ hk'awꞈ chehˇ leh kanˉ te aˉ k'o le hpu nyiˇ sehˆ laˬ g'a veu laˇ k'o le ngaˬ hui k'awꞈ la kaꞈ yehˬ teˇ g'uiˬ vuiˬ chehˇ g'a naˉ le, kaˇ vuiˬ tcuhˇ g'a le. Te k'o, neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ a k'o lehˬ, 10 hk'awꞈ kanˉ te kaꞈ sehˆ laˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a mehˍ le. Le, hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ naˉ heˍ le, maˇ zeꞈ heˍ htaˇ le. Saˍ htu naˍ maˇ ngaˇ le, naˉ ma ปาล์ม teˇ hpaˍ teˇ kaw ve awˇ baꞈ taˍ leh ngaˇ baꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ yaꞈ la tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˍ maˇ le, naˉ ma ปาล์ม le teˇ kaw ve awˇ baꞈ taˍ leh ngaˇ baꞈ hk'e yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ 69 baꞈ taˍ leh 70 baꞈ hk'e ngaˬ hui g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve mehˍ le, saˍ htu naˍ maˇ ngaˇ le. Hk'e k'o, 14 nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o naˉ le, naˍ maˇ ปาล์ม chi teˇ hpaˍ le yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ kaw ve awˇ baꞈ taˍ leh ngaˇ baꞈ hk'e yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Naˍ manˇ shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ hk'aˆ ve kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le naˍ manˇ mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ yaꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Leh le teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ le, daꞈ ve sa taˇ le chi kaꞈ le, chi teˇ hkui รัฐบาล le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve รัฐบาล leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve รัฐบาล kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ te leh le nuˇ awˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve aˬ miˍ rawˬ ไฟฟ้า le gehˬ jaˇ ve naˉ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e tuˬ ve chi teˇ hpaˍ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh jeˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve sha tuˬ awˬ pon naˉ le aˬ miˍ rawˬ ไฟฟ้า cawˬ g'a tuˬ le awˬ hk'aˇ gu leh dawˇ law taˍ ve ceˇ le. Le hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ gu chehˇ awˬ naˉ le awˬ hk'aˇ le, le awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ awˬ le k'ai sha laˬ sha tuˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le k'ai sha laˬ sha tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo sa taˇ kaꞈ laiˉ law g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ baˬ kehˉ hpawˇ chehˇ a ve โทรศัพท์ te loꞈ la leh nawˬ hui hk'aˆ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn hto laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ 0910699998 le chi ve htaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Te loꞈ la leh naꞈ uˉ te maˍ laˇ hpehꞈ ve le hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ baˬ kehˉ hk'aˆ chehˇ a ve naˉ le aˉ nyi htaˇ ngaˇ nyi htaˇ naˆ chi bvuhˆ leh naˆ taˆ leh chaw bawˆ pehˍ ve awˬ lawn le. Nawˬ hui awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw โทรศัพท์ te loꞈ la leh le hto laˇ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ le teˇ hkui bvuhꞈ taˆ laˇ le chaw le. เบอร์โทรศัพท์ le 091 le 0699 awˇ mehˆ mehˍ le hk'e te leh 8 le. Chi ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le chi ve le, mawˬ laˇ awˬ hk'oˆ tehꞈ ve le chi le bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Bvuhꞈ taˆ laˇ oˬ ve le 0910699998 le. Chi ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ baˬ kehˉ hk'aˆ chehˇ a ve chaw le, naꞈ uˉ te leh hto laˇ gaˇ ve law k'o hpehꞈ aw le maˇ heˆ kaꞈ Facebook Messenger ngaˬ ve Messenger hk'aw te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le chi teˇ hkui le. Facebook Messenger hpawˇ maˇ hpehꞈ law le โทรศัพท์ te loꞈ a laˇ le awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ computer pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te a ve le. Hk'e k'o baˬ kehˉ hk'aˆ awˬ chehˇ ve chaw le. Le โทรศัพท์ te leh hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ cawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ nehˉ a ve le. Le nuˇ awˬ hpawˇ baˬ kehˉ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh g'a kaˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai piˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve teˇ k'o shehˆ g'aˇ law le. Le chaw suh ve shehˆ g'aˇ law le. Shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ le, a shaꞈ awˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ le. A lo le, paw lonˉ a kaꞈ suhˍ daꞈ ve k'oˆ ma le. Paw lonˉ nuˇ awˬ baˬ kehˉ awˬ ve kaꞈ suhˍ daꞈ, hpu chaweh kaꞈ suhˍ daꞈ ve hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ awˬ pa kaꞈ suhˍ daꞈ ve le. A lo ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˇ caweh mehˆ suhˍ daꞈ ve chaw leh le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve le nuˇ awˬ meh naˍ lonˉ hk'aˆ awˬ le, teˇ geh chehˇ a ve chaw le. Yaˇ nehˬ htaˇ teˇ geh uiˍ tu la ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ yaˇ miˇ ehˉ awˉ hk'awꞈ e ve law, awˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw chehˇ a ve le. Naˆ suhˍ heuˆ e piˇ leh le. A lo, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a caˇ caˇ maˇ gaˬ heˆ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Baˬ kehˉ chehˇ a ve chaw yaꞈ puiˉ haˉ na chehˇ k'o le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh naꞈ uˉ a ciˉ te maˍ laˇ le, 0910699998 le. Awˬ bon te leh le โทรศัพท์ te loꞈ la leh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, baˬ kehˉ awˬ chehˇ ve chaw le yaꞈ puiˉ haˉ na chehˇ ve law k'o le, nawˬ hui awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cuˇ awˬ ไลฟ์สด te a ve awˬ hk'oˆ nyi le bvuhꞈ nehˉ a ve le. Baˬ kehˉ hpawˇ chehˇ ve chaw le maˇ heˆ k'o, suhˍ daꞈ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Nawˬ kaꞈ le, awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ nuˇ hpawˇ k'ai k'ai la la ve yoˬ le nawˬ hpawˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ baˬ kehˉ chaw naˬ ve chaw aˉ cawˬ le naˍ le, maˇ heˆ leh hk'aˆ hk'aw chaw suh ve cawˬ leh le, chaw suh kawꞈ te chehˇ le naˍ, bon lawˬ chehˇ le naˍ le. Shehˆ g'aˇ suh ve le. Hpui mehˆ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bawˆ pehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, chaw hk'aw tuˉ k'o maˇ nawˇ ve yoˬ hehˉ le. Chaw hk'aw nawˇ a k'o hk'e maˇ ca te taˍ. A pa caˬ lonˉ kaꞈ muiˬ keu suhˍ shehˆ hinˉ maˍ feu laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ a pa caˬ lonˉ. San Francisco hpawˇ ve le ngaˬ pa le. Le yaꞈ puiˉ haˉ chehˇ a ve chaw cawˬ le naˍ le, na chehˇ ve maˇ heˆ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ k'ai peuˬ le naˍ le. A loˬ, clip te a ve g'a mawˬ ve le, awˬ pa awˬ e hawˬ ve k'oˆ htawˇ, nyi ma suhˍ piꞈ hkoˇ e la yoˬ hehˉ le. Neˇ hui aꞈ hpfuhˇ kaꞈ le, a shu aꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ oˇ naˆ taˇ leh chaw aꞈ bawˆ pehꞈ paˍ kaꞈ, a shaꞈ kaꞈ i jaˇ heˍ k'oˆ ma nyiˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ teˇ heˍ le, yaˇ nehˬ chaw haˉ paˍ, chaw haˉ paˍ mawˇ luˉ hpehꞈ la oˬ ve naˉ le. A loˬ, teˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le. Beu chi laˇ, teˇ hkui ngaˬ te k'awꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Chaw beu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Ngaˬ te k'awꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le yoˬ le naˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ ve le nawˬ awˬ te awˬ hk'aw chehˇ a ve le hk'aˬ hk'e k'ai ve, k'aoˍ maˍ daꞈ tcuh gaˇ ve naˉ. Beu chaw a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, ngaˬ k'awꞈ hto k'awꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Chaw beu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Te loꞈ la leh maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ le. Maˇ heˆ leh le. Chaw beu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, baˬ kehˉ hk'aˆ chaw le, yaꞈ puiˉ haˉ na chehˇ a ve cawˬ ve law k'o le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, hk'aˬ hk'e ve, hk'aˬ hk'e chehˇ awˬ ve le. Teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ, kawˆ kaꞈ kawˆ leh le, nyi ma kaꞈ luˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ nyi teˇ chaw chi ma ma suh ve le, kawˆ kaꞈ kawˆ leh nyi ma kaꞈ luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te loꞈ la lawˬ le. Hello, hello. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Yoˬ, yoˬ, chi awˬ lawn baˬ kehˉ hk'aˆ chaw le naˍ. Cawˇ a, cawˇ a, cawˇ a, ngaˬ ve เบอร์โทร yoˬ chi. Hello. Baˬ kehˉ chaw le naˍ. Hello. Maˇ heˆ ve teˇ moˍ teˇ htoꞈ lo la, teˇ hkui teˇ g'aˇ le. Awˬ bon te leh baˬ kehˉ chaw le, teˇ peu-eˬ chaw beu a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le, ngaˬ te k'awꞈ la le, ngaˬ te k'awꞈ la le. Le ngaˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve kaˇ gaˇ ve le, sa taˇ tuˉ k'oꞈ g'a oˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ ve le. Maˇ heˆ leh chaw suh kuiˬ teˇ hpoˆ k'ai peuˬ le naˍ le, chaw shehˆ g'aˇ suh ve htaꞈ pa taw le hk'aˆ hk'aw le. Teˇ g'aˇ awˬ yaˇ miˇ ma law le, yaˇ miˇ ma le. Yaˇ miˇ ma law le teˇ g'aˇ le. Le yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma awˬ na bon yaˇ paˍ 45 hk'awehꞈ tiˉ heꞈ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ g'awˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ law le, caˍ laˆ caˍ law ceˇ, 31 hk'awehꞈ ceh tiˉ heꞈ law le. Te loꞈ la le. Hello. Hello. Paˍ kehˉ chaw le naˍ. Yoˬ. Naˆ suhˍ heuˆ e ve le hk'e te leh, Teˇ g'aˇ awˬ saˍ Luˉ kaꞈ yawˇ meh taˇ chehˇ mehˍ ve saˍ Luˉ kaꞈ awˬ hpaˇ k'oˆ ma teˇ g'aˇ suh ve aˬ. Oˬ, yoˬ le a. Awˬ hpaˇ laˇ oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi kaꞈ cawˇ ve yoˬ le, saˍ laˍ Luˉ kaꞈ k'o. Oˇ ve caˬ hkui, caˬ laˇ, caˬ laˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ma. Caˬ laˇ le. Teˇ g'aˇ awˬ oˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ awˬ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ, yawˇ awˬ meh taˉ mehˍ chaw heuˆ a ve, yaˇ miˇ ehˉ suh mehˍ ve aˬ. Yoˬ, yoˬ, ngaˬ hui hk'aˆ chaw teˇ geh chehˇ ve k'o yaꞈ ngaˬ hui. Yoˬ, yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ maˇ g'a tuˬ sheˍ, yaꞈ teˇ nyi mvuhˇ peuˬ la shaw g'uˇ hk'awꞈ naˇ hk'aˇ oˇ hk'e htaˇ g'awˬ k'awꞈ g'a ve. Oˇ ve, naˆ tsuhˇ, yaˇ maˇ suhˍ dawˬ bvuhˆ ceˇ laˇ oˇ ve hpaˇ. Yaˇ maˇ suhˍ g'uˇ leh oˇ saˍ laꞈ shawˉ moˍ ve naˆ buiˇ beuˬ yuˬ leh bawˆ ve law k'oˆ ma. Oˇ ve kaꞈ yaˇ nehˬ heˍ law le, nyi nyi k'o naˆ yuˬ leh shu aꞈ bawˆ paˍ oˇ ve kaꞈ le. Yaˇ nehˬ heˍ ve yoˬ. Hk'e k'o naˆ suhˍ heuˆ leh naˬ jaˇ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Naˬ jaˇ ve awˬ, naˆ suhˍ heuˆ ve teˇ k'o maˇ jaˇ ve ceh, heuˆ tcuhˉ jaˇ ve awˬ nawˇ awˬ paˍ ceh nawˇ awˬ k'aw yoˬ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ jaˇ k'oˆ ma. Oˇ, teˇ ha tiˉ yoˬ awˬ k'ai a ve. Heuˆ ma ve teˇ k'o heuˆ ma ve yoˬ, naˆ tsuhˇ awˬ k'ai k'awꞈ la ve, g'aˇ hiˉ g'aˇ ve nehˬ awˬ, teˇ chi g'aˇ g'aˇ hk'e ca heuˆ ve le. Heuˆ naˆ suhˍ heuˆ a ve le a tcuhˉ tcuhˉ le. Cawˬ baˬ ve laˬ cawˬ, maˇ tcuhˆ jaˇ ve laˬ cawˬ. Yawˇ naˆ taˇ leh hk'e te bawˆ toˇ a laˇ ve le, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le. Yawˇ oˇ suh meuˬ ve, oˇ suh meuˬ saˍ Luˉ kaꞈ awˬ hpaˇ oˇ ve, bawˆ a laˇ leh oˇ ve hpaˇ teˇ hk'e bawˆ a ve chaw hkui sheh a heuˆ law yawˇ a g'a. Hkui sheh a heuˆ leh yawˇ g'a maˇ k'ai gaˬ leh suhˍ tawˇ jaˇ leh oˇ awˬ moˍ k'aꞈ hk'e k'awꞈ, aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ paw loꞈ e leh oˇ chehˇ a leh, maˇ tawˆ la gaˬ hk'e te taˍ taˍ k'awꞈ hoˆ yuˬ ve yoˬ. Oˇ chehˇ a leh a shuˍ laˬ oˇ shaꞈ bawˆ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oꞈ yehˬ chehˇ a chehˇ a leh, oˇ hawˉ naˆ chehˇ a leh yawˇ a shuˍ laˬ oˇ shaꞈ bawˆ k'ai ve le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ chi hk'e te ca heuˆ e piˇ leh le. Yaˇ miˇ ehˉ shawˍ oˇ lehˉ tsuhˇ aˉ k'aꞈ awˬ hpoˆ meuˬ a ve a, yawˇ mvuhˇ taˆ la leh bawˆ keu ve k'oˆ ma. Oˇ hpoˆ meuˬ a ve a. Bon lawˬ a, bon lawˬ la ve teˇ teˇ lawˬ teˇ moˍ moˍ ve a, oˇ na bon lawˬ. Hk'e te leh oˇ aˉ k'aꞈ hpoˆ meuˬ a bawˆ keu piˇ a leh lehˉ tsuhˇ a g'aꞈ ve. Hk'e te leh oˇ k'aw yoˬ ma k'oˆ ve, coˇ paˆ hk'e te nyi hk'aw chehˇ a ve k'oˆ ma. Oˇ bawˆ hk'aw chehˇ a leh, hpeh ti nyi caˬ ti ve nehˬ a, caˬ ti a te ve naˍ maˇ suhˍ. Hk'e te leh, oˇ hk'a hk'aw chehˇ a leh coˇ bawˆ keu piˇ a leh heuˆ ve k'o teˇ g'aˇ jaˇ law k'o yehˬ. Hk'e te oˇ paˍ keh mehˉ chaweh paˍ mawˇ a ve. Hto hk'e k'o chaw kaꞈ naˍ maˇ jaˇ law le. Hk'e te leh yawˇ coˇ aˉ poꞈ k'o awˬ caˇ te ve naˍ maˇ suhˍ hk'e te naˍ coˇ bawˆ keu a laˇ ve ceˇ k'o yehˬ. Hk'e te oˇ hk'a hk'aw chaw ca tawˆ nyi te oˇ hk'aw chaw a g'aꞈ g'aꞈ bawˆ hk'e te. Yaꞈ shawˉ moˍ ve vaꞈ ehˉ teˇ hkeh hu a g'aꞈ bawˆ pehˍ laˇ law k'o mawˬ. Yoˬ leh hpuiˇ a kaꞈ bawˆ pehˍ a law hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ k'oˆ mawˬ hk'aˬ awˬ hk'aw k'o le. Hpuiˇ a g'aꞈ bawˆ mehˉ nyi a g'aꞈ bawˆ k'o. A lo lo, hk'e taw taw kaꞈ te leh naˆ awˬ shaˍ shawˉ moˍ, shaˍ shawˉ moˍ maˇ chehˇ naˆ shawˍ awˬ moˍ le. Hk'e te leh coˇ aˉ hk'aw tehꞈ ve ponˬ pa, yaꞈ nyi dawˆ pa leh oˇ ve ponˬ pa dawˆ pa leh aˉ hk'aw ca loꞈ yuˬ ve law k'o. Ca hk'awˇ yuˬ e a ve le. Ca hk'awˇ yuˬ leh, naˆ suhˍ hk'aˬ ma naˍ paˆ paˆ leh g'aꞈ bawˆ toˇ law k'o. A lo, ha k'aˉ jaˇ le. Bawˆ teˇ k'o, hk'aˆ k'oˆ paw lonˉ a g'aꞈ bawˆ tuˬ te a ve ceˇ maˇ mawˬ leh hk'e k'o, cawˬ paˉ hpawˇ a gaˉ k'o mawˬ ve, hk'a sheh te a lonˉ ve a g'aꞈ bawˆ tuˬ te a ve ceˇ, laiˉ g'aˇ bawˆ tuˬ te a maˇ bawˆ a ve. Yawˇ a yuˬ g'a leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ yehˬ, bawˆ tuˬ ve k'oˆ ceˇ k'oˆ yehˬ. Paw lonˉ a le awˬ ceˇ. Paw lonˉ kaꞈ maˇ mawˬ leh, paw lonˉ mawˬ, paw lonˉ kaꞈ bawˆ pehˍ tuˬ ceh ceˇ hk'e maˇ oˬ. Hk'e te leh oˇ taˍ nuˬ yuˬ gaˇ leh yawˇ a maˇ k'oˆ mawˬ le. Taˍ nuˬ yuˬ g'a leh awˬ yawˇ teꞈ chehˇ g'aꞈ maˇ k'oˆ a, oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo teˇ lo yawˇ oˇ hk'aw hk'a leh maˇ dawˇ daꞈ hk'e le k'ai leh, maˇ dawˇ leh tawˇ a hk'a maˇ yaw a k'o teˇ pawˆ liˇ taˍ nuˬ yawˇ yuˬ g'a leh oˇ kaˇ hk'aw tsuhˇ k'o ve yoˬ. A k'o, dawˇ leh g'aꞈ k'oꞈ e le yoˬ, k'oꞈ e leh mvuhˇ k'awꞈ kehˬ na ve nawˬ yawˇ. Oˬ le, maˇ k'o hpuˇ dawˆ lawꞈ lawꞈ ve le, chaw hk'e te bawˆ pehˍ ve chi ma ma. A lo, naˉ k'aoˍ g'aꞈ laˬ maˇ jaˇ ve law. Yoˬ, yaꞈ nyi hpuˇ vaˇ kaꞈ taˆ e k'oˆ mawˬ chi, hpuˇ vaˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi hpuˇ vaˇ k'awꞈ laˬ ve. Nawˬ maˇ meh le, nawˬ meh teˇ peuˬ caˉ k'oˆ a laˇ, nawˬ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ teˇ haˉ law na ve kaˇ gaˇ leh le. Baˬ kehˉ hk'aˇ awˬ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ a lehˬ chaw suh kuiˬ awˬ bon lawˬ chehˇ hehˉ le. Awˬ bon hkuˇ lawˬ chehˇ ve yaꞈ k'o. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo, awˬ ti hk'aw chehˇ a ve chaw k'oˆ maˍ laˇ hk'e le maˇ k'e le, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ peuˬ le, naˆ tsuhˇ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ maˆ suhˍ dawˬ leh bvuhˆ ve ceˇ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve naˉ le. Shaˉ tawˍ naˆ lonˉ taˆ leh hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le chaw bawˆ toˇ ve le. A lo, chaw kaꞈ 10 g'aˇ g'aˇ hk'e naˬ ve k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ g'aˇ tuˉ k'o suh k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ k'o naˬ jaˇ leh nuˇ awˬ ciˇ haiˬ suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ a k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ pa awˬ taˇ niˇ le yehˬ k'a hk'aw taˇ loꞈ la tcuh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve chi lehˬ le, daꞈ jaˇ ve hko pa ceˇ k'oˆ ma, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ neˉ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ g'a loꞈ la tuˬ le. Hk'e k'o, liꞈ sha taˇ hpawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ chi teˇ hkui le paˍ kehˉ hk'aˆ le. Paˍ kehˉ hk'aˆ chi awˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti haˉ kuiˬ homestay teˇ hpaˍ te a ve k'oˆ ma le, peuˬ laˇ ngaˬ kaꞈ ca haˉ jaw ve yoˬ le. Hk'e k'o guiˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sha taˇ le tawˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ kaˬ le le kaꞈ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo naˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ gu faˉ yehˆ le. Naˆ chi kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˬ teh a maˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ awˬ k'o a hkawnˍ g'a lawˬ ve le, naˆ teˇ maˬ nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ te gaˇ k'o le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh, hto laˇ ve awˬ viˉ paˍ caˍ lawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, baˬ kehˉ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ naˉ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh hto laˇ ve awˬ viˉ paˍ caˍ lawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma luˬ chehˇ ve le, haꞈ ve chaw htaꞈ g'a hpaˆ k'ai ve htaꞈ pa taw nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le, awˬ g'aˇ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, โควิด kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ oˬ mehˍ le. Naˬ jaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ oˬ ceˇ, awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la oˬ ceˇ le, k'awꞈ hpehꞈ laˇ maˇ la oˬ ceˇ le, โควิด chi kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ ca vaꞈ le le kaꞈ pehˉ daꞈ zuhˆ k'ai peuˬ ceˇ le, awˬ hpfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ loꞈ la taˍ ve comment te loꞈ la heˆ mehˍ saˍ laꞈ teˇ hkui comment g'aw peuˬ aˉ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ nyi nyi shaˍ le. Naˍ haˉ meh ve kaꞈ meuꞈ keu suhˍ ngaˇ maˍ ปราณี kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le, สุวรรณศรีประภาวัฒน์ kaꞈ le. Awˬ ha maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le, mawˬ leh a teˇ hkui สุวิทย์ caꞈ uiˍ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ suh hoꞈ hkui liˇ maˍ k'oˆ ve ti mi mehˆ peuˬ oˬ, teˇ pawˆ lehˬ caˍ law ti a ve teˇ yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ le, mawˬ ve hk'aˇ suh ceh g'aw laˇ ve mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ comment chaw awˉ lawˉ bvuhꞈ laˇ k'o mehˆ ve k'oˆ ma le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ le, na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve, na chehˇ ve maˇ kaˇ daꞈ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ maˇ suh le. Le na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le kaꞈ tuˉ ehˉ feu laˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ ti mi hk'aw chehˇ a ve ceˇ le, kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ti mi hk'aw chehˇ a ve ceˇ le, ti mi hk'aw chehˇ a le na ngaˬ kaꞈ mehˉ a heh hk'aw haˉ a ve le. Aˉ meh aˉ meh aꞈ suh teˇ haˉ meh haˉ htaiˍ k'awꞈ la ve kanˉ te huiˍ jaˇ leh aˉ meh aˉ maˇ hkiˇ laˇ ve le. Huiˍ jaˇ, heh ngeuˇ muiˬ caˇ g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o maˇ ca nga e law mehˍ le. Heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o maˇ ca nga e mehˍ le. Laˇ yaˇ suhˍ pehˇ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Ceˇ mehˍ venˇ hk'aw chehˇ a ve chaw k'o k'oˆ laˇ le lehˬ gaˇ k'o, piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, laˇ yaˇ suhˍ cawˬ maˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ aˉ ข้อความ kaꞈ chi ma teˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.